APHLC Final Secretary kai Dhoniram Timung hin pen Phuloni Kurna Arong Sikari Ingti sepo Longkiri Ingti Aphan Karcho dam Last on tak si pini jangmi poner ke bom tier ni Phuloni constituency ke parlo Kurna Arong amekar Sikari Ingti lapen basa tiron pia sepo football ke patu nong nam Anglong Longkiri Ingti alangli football ke patu texer lapen alangli bihek pen stami ke patu do na hin aning hang o a join ni Phuloni arat lapen Phuloni APHLC Final Secretary Dhoniram Timung lapen klemra peda tumche tosi alangli Aphan Karcho pon alangli Longkiri Ingti lake tetan along stami ke patu dun olo alangli ke patudun ke chengsi la ke Vaisong Club Phuloni Sport Association along pensi patudun chenglo la pendet KASA under 13 junior sub junior along ta patudun pen Difu Morning Star FC Football Club along Sherabdunsi 2015 ASPL la pen non hejong tarik 31 jangmi po Hills United FC along pen Sherabdunsi Assam along ke Anglong Borderloy Trophy along stami patudun lo la pendet alangli non ovekimia tumpan isi alam kipu pon lake ke chardi lake kaya long kenang sot lason tak taksi ke patu hin stami kenang sot pu ning jepon Kardom elemen ke lage Longkiri Ingti pu lehem ke sarmen labang ke Sikari Ingti ke ni lehem sarbi amen labang ke basa teron ti eli non pini dak ke dobom Arong ke labang ke Kurna Arong Phuloni Nili pangcheng mangadak rong club la Vaisong football club ku ladak panceni li pangcheng lo aku putat ke pangcheng tu ladak Phuloni sport football association ben labang takwen patu ben siang ko aprang kedun through bom lo patu angdeng bang first patu dun la Morning Star Aklapen Morning Star Football Aklapen Assam State Premier League labang patudun lo so ko ladak patudun pen asap so pu patudun bom pen asap so la coach tum naingwai pen angko second patudun tulo Orja Cup pu labang Guwahati Arong su pilong si ke patu ladak si ate tailong su dolo tangke non ke bang gilang nang li lapso thake patudun ni phanang li kemang doma labang kemang do anso siang ko ke patudun di Aphan cebori tu bom lo non tangte labang so ke patu long ko mani nang tumo phanang li phan nang kirap dun lapso na bang tudoma labang do so la coach tum manager la tum labang ado we nang kirap no gadi nang kirap no ko non anso siang ko matha bon tu bom bo tangte non Karbi Anglong song taksi ongdung obi kimi tum do tangte halat tumo phanang li ko pilo nang li mesen na berta ke me ke tije misas ke tije tum alang li tum phan ne tuning li tho la pen ne anso se angko ke patudun ji Aphan bori tu bom Aphan aprang padai man ne le in pen da ning Anglong pen tuning ri tu lo labang border trophy ni tum patudam lo la first patulo 31 May 2023 labang patudun lo border trophy laso ke patudun na club hang lo la Hills United Football FC pu Difu club la nili Difu long la GDSA League pu laso patudun pen nangkangwai sabso texer pu si naingwai pon sila tum nili phan fu nang gori lo border trophy Aphan khela dun hanang pu nili phan ang hang Pini ladak Phuloni Haward long Kurna Arong Longkiri Ingti Aphan media butung kato kawe ladak Haward adat tumpen isi alang le Aphan kapre ke turnamen along kacepati tu napot madang te alang li Aphan Karcho madang te ningkirun lan suse kapre turnamen long liga long patudun Aphan lapen uwe kimia tumhan ki bang uwe kimia tumhan lan suse aning ki parum labang so Longkiri Ingti Aphan pini hemalong ele tum hawar tum wangsi lapen media kadok we abutung tum wangsi labang so Karcho masih Longkiri Ingti alangli keceng sia bangke
ladak Phuloni Sport Association andar lapen alang li tumarong jungjung alik do Kurna berong Waisong Club ko laso Waisong Club long pensi alang li kecengsi ke pathu abang ke awar sayan pon lo laso pensi akapre kangdeng Phuloni Sport Association long pen alang li pathu cepatir pipon lo lapen ke kapre kangdeng long alang li pathu dun lo lase alang li ke pathu dun adim ke lapuhan lo ho ASPL Assam State Premier League 2016 aningkan sitame dipua tim pen labang dipua long lo ke pathu bang ke lapen Morning Star atimalong pen si alang li halabang so 2016 aningkan abang ke player selection long dun lo pen halaso tim long si pathu dun lo laso pen ke ako puthot alang li orja kabolong Guwahati along 2017 aningkan sitame Morning Star pen alang li puthot ke pathu dun Japan chance long pon lo awar sai long pon lo laso pen non head jong bordoloi trophy halabang so long sitame 31-3 2023 labang ke Hill United di 40 melong pensi alang li pathu dun lo lasi alang li ahok tema alang li Aphan kanto kabe fokus ke bang uelang sitame alang li ke pathu bang aning hang u ajok si labang so angdeng bang kapre angdeng long sitame alang li cebor ie dun pen lapen kapre ka football ke pathu along bang ke awar sai chen dun lo lapen ke alang li non ke bang ya phan sitame mopen karju ateng pulang te alang li aning hang wik lapen kapre angdeng iche pali dun je phan sitame non ke bang ya ni sitame alang li bor ipon lapen ke nili bikhek koi ladak adungarai matang te guardian atum phan isya kero piji laheno kero piji bangke alang li akesar Longkiri Ingti akesar bangke sikari Ingti sitame ladak Phuloni Sport Association along alang li coast da klembong lapen penangan atuma phan alang li la suarlo tumphan lapen sopin so tumphan sitame labang so coast pen state level kepali dunta penangan dulu so nak taksi la kesar tum kapor ipen ajok Longkiri Ingti Aphan sitame la sikari Ingti ahema kesar lo alang li sitame akapre kangdeng kepali dunji Aphan kepathu dunji Aphan bangsi la bangso hempen sitame la bangso awar sai kipe ajok si pini Longkiri Ingti sitame kapre kangdeng bangke pathu dun long lo masa kesar tum phanta nilihin pen bangke akoru piparlo sorisor karong pilo lapen Longkiri Ingti Aphan sitame non ke bangjiar ni am suse alang li angdeng kapre ka long ke pathu dun pame je Aphan nilihin pen sitame hawar ladak Phuloni hawar arat pen sitame nilitum alang li Aphan sitame arna mahir jume hang pilo am suse ke pathu dun kapre ka timalong kapre kang dengalong ke pali dun Aphan lapen ke dak pini labang so melong pen nili kipukang tung bang ke lahen lo non uwe kimia tum okol kacarli chot pe namang ke chok chidaji I oke prana phan ke pa messenger bangke la kapre ke pathu along pensi la bangso ke pathu along pensa la bangso ke por hi along ke wanja phan anong me ke wanja phan bangke anu tino we kimi la pen ile tum Karbi Anglong la pen Assam angkang la pen itum Phuloni hawar phan sitame la we kimi tum sitame la bangso ke pathu la pen ke charli kachi hungja long bangke anutina phan sitame nili huang hang pilo anso se kapori pon rep ja phan lapen nong meke wan ja phan bangsi nili pini la bangso me long pen sitame kaddo ko phanta sonno ma ho akero pilo lapen la bangso encouragement di non pini Longkiri Aphan Karcho sono taksi kapre ka so marto tum sitame ukimi tum sitame la bangso Karcho lapen ke competition ke cepat hek ser ja phan si nili kaddo ko phan sitame kero pilo lapen labangso encouragement bangke pilo nang litum media atheng no pen bangse